Telur penyet sama bawang. Hari ini mau masak oseng pedas pakis cumi asin karena udah lama nggak makan pakis, jadi lagi pengen makan pakis gitu. Dan ini ada osengnya, ada cabai, bawang putih, bawang merah, ada daun salam, lengkuas ya, ada juga potongan tomat. Nah ini kita masak dulu bumbunya. Nah kalau belum masak nanti nggak enak langu guys. Singkat waktu ini udah mateng bumbunya, baru kita masukkan cumi asinnya. Kalau cumi asinnya Dina lebih suka direbus ketimbang digoreng, tapi boleh juga kalau kalian suka digoreng, goreng dulu juga boleh. Nah direbus terus dibuang tulangnya gitu. Lanjut tambahkan air bersih. Nah ini kita masak sampai bumbu meresap dan cuminya agak empuk lagi. Kalau udah meresap lanjut kita tambahkan pakisnya yang sudah kita potong-potong, sudah dicuci juga ya. Jangan lupa tambahkan garam penyedap secukupnya. Ini kita masaknya dengan cara ditutup aja supaya pakisnya empuk merata dan benar-benar mateng sempurna lah ya. Singkat waktu, ini udah agak lama kita masak. Tuh pakisnya udah empuk, tapi dia tetap hijau tuh empuk. Ini udah empuk banget guys. Dan rasanya ini udah kita cicip-cicip pas juga. Nah ini dia oseng pedas pakis cumi asinnya udah jadi. Oke kita langsung aja makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel ya Dinar. Guys ini udah malam, jadi kita ceritanya makan malam. Tadi kita sore tadi udah berbuka puasa, cuman kita belum makan nasi. Puasanya pakai takjil aja gitu. Dan ya ini mungkin jam berapa Gi? Hampir jam 11. Jam 11 guys. Tapi kita nanti pasti makan sahur lagi. Jadi kita makan malam dulu nih. Ada ini kita masak tadi, ada oseng cumi asin dan pakis. Nah ini dia bikin penyet telur. Jadi telurnya direbus terus digoreng bulat. Nah ini penyetannya pakai sambal bawang. Sambal bawangnya resepnya gampang, tinggal kalian rebus bawang merah sama cabai dan diulek, terus disiram minyak panas atau ditambahin terasi juga boleh. Dan ada lenca, ada perasan jeruk juga nanti kita kasih. Nah di sini ada keripik daun singkong, keripik ubi singkong pedes, ada selada juga. Kira-kira makannya udah lapar juga. Tuh kita makannya di luar aja biar adem, karena di dalam tuh nggak enak, pengap banget nih. Kalau sini enak adem. Oke kita berdoa guys, berdoa mulai. Amin. Cuci tangan dan minum dulu, bismillah. Oke, itu ada keripik singkongnya. Ini kita beli di pasar tadi untuk berbuka puasa dia. Kita cobain dulu pakisnya. Bismillah. Masya Allah. Tuh telurnya. Telur penyet sama bawang. Mantul. Ada nyamuk. Ini apa itu? Kucing. Singkong ya? Kucing lah. Dengar kali ya? Oh, kucing. Ah. Kucing ah. Kamu ngajakin makan di luar? Karena di dalam pengam udah suku. Ini kucing kok, kucing kita. Kan Bebel? Kucing. Udah mau makan di dalam.
Bentar. Kamu. Aku bisa. Jangan ganggu kami mau makan. Kodi. Kodok. Kodok. Kalau aku udah bisa kodok. Apa? Pakai perasaan diri. Udah bisa kalau aku perasaan diri. Oh. Wah. Ternyata enak. Gimana? Ini malam bulan puasa memang beda sama malam bukan bulan Ramadan ya. Sepi. Orang pada tidur karena mau sahur. Biasanya kalau begini masih rame. Kalau nggak bulan puasa tuh masih rame. Orang-orang main kan? Nggak bintang. Oh, nanti bentar lagi rame tuh sahur. Nanti udah mulai. Jam 3 udah mulai. Wow, enggak. Telurnya. Mas, baik. Enak. Nggak boleh potong tapi sih enak. Ini pedas kata kamu? Iya. Enggak. Pedas. Pedesan mulut netizen.
yang bilang aku pakai make up. Padahal mana pernah kau main make up. Boleh ada yang komen mana suaminya. Kucing. Cuma hewan. Ya. Jadi di sini tuh banyak kucing liar. Karena di komplek ini banyak kucing. Kucing liar mendekat. Seram. Apa sih? Oh ya, tanggapan orang yang selalu komen mana suami dan anaknya. Anggapannya? Ya, nggak apa-apa. Mungkin dia nggak tahu. Mungkin penonton baru. Tapi setidaknya sebelum komen tonton dulu video-videonya, kepoin dulu. Biar nggak salah paham. Kalau udah bersuami, udah ada anak, udah aku ajakin makan. Jangan kan anak, keponakan aja aku ajakin. Yang nanya juga kapan nikah, kasih jodoh biar aku nikah. Jangan berkoar aja. Nggak usah emosi ya. Belum puasa. Ngapain emosi? Batalin puasa ya kan? Sabar. Kelihatan lagi. Guys, udah malam. Nasi udah mau habis. Nggak tahu lah apa yang kalian lihat, apa yang kalian dengar, sama kayak kita. Jangan lupa Like dan subscribe. mantap. Selamat menunaikan ibadah puasa. Bagi yang sahur, selamat sahur. Yang berbuka, selamat berbuka. Yang lagi puasa, sabar. Tunggu berbuka dulu. Cukup sampai di sana. Ini akhirnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.